Assalamualaikum dangsanak barataan, di mana haja pian baandak. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Batamuan pulang lawan ulun di channel ulun ini gasan balajar basasamaan. Hari ini pamulaan ulun membahas ilmu nahu. Nah, ilmu nahu tu apa? Itu sudah ulun jalasakan di video ulun nang tadahulu. Amun pian handak tahu, silahkan aja pian malihat video ulun nang tadahulu. Sabalum mamulai, yuk kita mambaca Fatihah barataan sambil maliati intro channel ulun ini. Mudah-mudahan barakat Fatihah itu kita diberi Allah faham ilmu yang bermanfaat. Amin. Kita ni barataan sudah dilajari kuitan kita hurup-hurup, ya kalo? Ada hurup Latin, ada hurup Arab. Nah, hurup Japang aja mungkin yang balum dilajari, ya lah kawan? Lanjut sanak lah. Mun hurup-hurup itu disusun, jadinya kata, ya kalo lah? Nah, kata itu dalam bahasa Arab yang ngarannya lafaz atau kalimat. Lafaz itu mun dalam ilmu nahu ada tiga jenis sanak ai. Ada nang ngarannya isim, itu istilah gasan kata benda. Ada jua ngarannya fiil, itu istilah gasan kata kerja. Nang terakhir, nang katiga, ada nang ngarannya hurup. Ini istilah gasan kata sambung. Nah, hurup ni lain pulang daripada hurup nang A, B, C, D atau alif, ba, ta tu lain sanak ai. Hurup ini hurup nang ada maknanya. Nah, jadi lain daripada hurup nang A, B, C tu. Ini hurup nang ada maknanya, misalnya min, maknanya dari. Nah, itu nang ngarannya hurup di sini. Nang pamulaan kita membahas isim dulu sanak lah. Nah, jadi isim itu adalah kata benda. Nah, kaya apa benda tuh? Nah, kan kita, amun kita urang kampung nih, kita batakun benda tu apa? Apalagi mun kita sakulah kada tinggi-tinggi banar jua, ya kalo sanak lah, kaya ulun ni nah randah haja jua sakulah. Kadang-kadang kada mangarti benda tu apa. Nah, jadi benda itu sanak ai lah, benda itu nang kawa dilihat, dijapai, dirasaakan, nah itu benda ngarannya itu nah. Nang kaya piring, nah piring. Kawa lah pian manjapai piring. Piring tu berarti benda toh. Nah, berarti piring tu isim. Seterusnya, contohnya lagi dia. Dia yang sedang kutunggu. C. Nah, kawalah si dia tu dijapai sanak? Kawa ai ya kalo, tapi imbah nikah. Jangan dijapai-japai amun balum dinikahi sanak lah. Nah, dia itu berarti isim jua dia tu nah. Itu sakadar hiburannya haja sanak ai lah. Ujar guru ulun, mun hati himung, nyaman ilmu tu masuk ka dalam utak, ka dalam hati. Han, jadi kita himungi dulu hati-hati pian yang sedang terluka. Ceh. Nah, ada sebagai tambahan sanak lah. Ada jua isim itu nang maknanya tu mirip kaya fiil. Kanapa jadi mirip? Karena berasal daripada fiil. Amun kita bisa balajar bahasa Indonesia itu ada jua perubahan dari kata kerja ke kata benda, ya kalo lah. Nah, biasanya perubahan dari kata kerja ke kata benda kalau dalam pelajaran bahasa Indonesia itu ditambah dengan akhiran an dan ditambah dengan awalan per atau akhiran an saja. Nah, itu biasanya dari kata kerja berubah sifatnya menjadi kata benda. Misalnya main. Nah, kalau main kita tambahi per dan an di belakangnya, maka jadinya permainan. Nah, permainan ini adalah kata benda. Nah, di dalam pelajaran bahasa Arab ada jua sanak ai perubahan kata kerja menjadi kata benda tu. Biasanya itu dibahas dalam ilmu saraf. Misalnya daraba. Daraba itu fi'il madhi, artinya memukul. Ketika bila handak diubah menjadi isim, bentuk isim, maka bisa diubah ke bentuk masdar, yaitu darban. Darban artinya pukulan. Atau ke bentuk isim fa'il, daribun artinya yang memukul. Tapi sanak ai, lafaz bahasa Arab tu banyak yang kita kada tahu artinya, ya kalo lah. Nah, jadi mun handak maminandui nang mana isim, nang mana fi'il, maka mau kada mau kita harus tahu cirinya, ya kalo sanak lah. Jadi lihati cirinya. Nah, di situ kita tahu, oh ini isim. Di mana cirinya? Ini cirinya. Oh, ini fi'il. Apa cirinya? Ini cirinya. Nah, sebagian dari ciri-ciri isim yaitu nang pamulaan ada tanwin. Jadi setiap ada tanwin maka berarti isim. Tanwin itu baris dua. Nah, bilanya ada lafaz bahasa Arab nang babaris dua, maka berarti isim. Misalnya Zaidun. Nah, dunnya ada tanwinnya. Berarti Zaidun isim. Yang kedua, ada alif lam di mukanya. Misalnya ar-rihu, angin. Nah, ar-rihu itu ada alif lam di mukanya, maka berarti isim. Cirinya adalah alif lam itu tadi. Seterusnya yang ketiga, nama atau ngaran. Setiap ngaran urang itu pasti isim. Nah, bilanya ngaran urang ini kada batanwin, kada baalif lam, maka kaina alamatnya alamiyah. Alamiyah itu yaitu ngaran. Jadi setiap ngaran urang itu pasti isim. Walaupun kadada tanwinnya, walaupun kadada alif lamnya, bilanya ngaran urang maka pasti isim. Misalnya Ibrahimu. Nah, sabujurannya kada ngaran urang haja pang. Ngaran kampung kah? Ngaran kota kah? Ngaran kandaraan kah? Nah, bilanya ngaran berarti isim. Tamasuk ngaran ayangnya tuh nah. Nah, itu isim jua. Lah. Imbah itu, ciri isim nang kaampat yaitu idhafah. Apa arti idhafah? Arti idhafah itu yaitu mahubungakan suatu isim lawan isim nang imbahinya, nang sasudahnya. Gasan apa? Gasan supaya makna isimnya itu tadi lebih jelas lagi. Nah, misalnya Kitabu Zaidin, maknanya kitab ampun Zaid, kitab milik Zaid. Misalnya kitabu haja pang, artinya kitab haja, kada tahu ampun siapa, ya kalo. Nah, supaya lebih jelas, lalu kitabu diidafatakan kepada Zaidin. Jadinya kitab Zaid, kitab ampun Zaid, kitab milik Zaid. Nah, imbah itu pang kayapa yu caranya mengetahui isim itu baidafat atau kada? Nah, cara gasan mengetahui isim itu baidafat itu bisa dengan cara malihati syarat-syarat isim baidafat. Jadi isim itu baidafat ada syarat-syaratnya. Nah, di antara syarat-syarat isim itu baidafat, yang pertama, isim itu kada mau batanwin, kada mau baalif lam. Jadi bilanya batanwin atau baalif lam berarti kada baidafat. Jadi syarat nang pertama, syarat nang pamulaan, isim itu kada batanwin dan kada baalif lam. Seterusnya nang kedua, kita lihati pulang isim nang sesudahnya, nang imbahinya. Nah, isim nang imbahinya itu kada dalam posisi menjadi fa'il atau maf'ul atau na'at. Biasanya kalau jadi fa'il kan ada makna oleh, kalau jadi maf'ul ada makna akan, kalau jadi na'at ada tambahan makna yang. Nah, bila isim sesudahnya itu kadada tambahan oleh, kadada tambahan makna akan, kadada tambahan makna yang, maka berarti isim nang pamulaan tadi itu baidafat lawan isim nang kedua. Nah, nang ketiga, kita lihati jua maknanya. Bila maknanya tadi bahubungan, dan dengan sebab bahubungan tadi lebih jelas maknanya jadinya, tujuan pengucapannya lebih jelas, nah, maka tadi isim nang pamulaan nang pertama tadi itu baidafat kepada isim nang kadua. Imbah itu lagi alamat isim itu ada nun. Cuma nun ini khusus gasan menjadi alamat isim tasniyah dan jama mudzakkar salim. Nah, untuk masalah ini kaina ulun jelasakan baasa di video ulun nang selanjutnya lah. Nah, lagi alamat isim itu ada isnad. Nah, kaitu jua ini ulun jelasakan di video nang selanjutnya jua, supaya video yang ini kada kapanjangan. Nah, sampai di sini gin kalo dulu sanak lah. Kaina insya Allah ulun lanjutakan di video ulun nang seterusnya. Terima kasih banar pian sudah malihati video ulun sampai habis. Mudahan kita sama-sama mendapat berkah daripada Allah, berkah guru-guru, berkah Rasulullah, dan mudahan kita sama mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.